agus díaglaoibh go léir YouTube is mis Gaeilge Bhriste. Agus fáilte go dtí an céad fhíseán atá ag déanamh asam hain an seo ar YouTube. Well, cinál asam hain, tá ag úsáid Puipéad an seo ar iPuppets.tv. Siomh anmhá is féidir le an bhla díobh go léir. An fáil go bhfuil mé ag déanamh an fhíseán seo ná go bhfuil mé ag iarraí mhór deaciocht agus mhór gáil an stáisiún Gaeilge Bhriste a chur chun cín. Chun é seo a dhéanamh fónig mé Leathanach Facebook seachtain ó hin, go mbeidh úsáideoirí in ann teagháil níos fearr a déanamh le chéile. Chomh sin, beidh sibh in ann fhíseán a bhla de bhór cóide féin agus iad a riont ar Facebook. Beidh sé ar eolas a gcuibh chun maith chana mé fhíseán nua á chur suas agam. Mar sin, bhein an a bhuaich dá rachach sibse ar Facebook go dtí mo Leathanach an chun teagháil a dhéanamh lom ar Facebook. Is féidir libh Gaeilge Bhriste a chuirdach ar Facebook nó te go dtí an nasc chias. Tásúla gom gur bhaithimh an smaoinemh seo agus tásúla gom go bhfeiceadh mé sibse ar ball ar Facebook. Gaidir maith agaibh agus slán.